Sama bawang putih yang sudah dihaluskan. Ikut digoreng bersama bawang merah dan cabai. Santeri buat penyedap rasa pengharum bau. Setelah bumbu yang digoreng tadi harum, masukkan santan. Tunggu sampai mendidih. Masukkan santan, daun salam, gula merah. Tunggu sampai santan mendidih. Bubur. Cincin ya. Ya. Setelah santan mendidih, masukkan daun singkong. Tetap direbus sampai air mendidih. Sampai sini bau banyak daun singkong mentah hilang. Akan nanti terasa harum. Kita cukup.